My people, wahala don start again o for 2Baba house. Right now, now there is fire on the mountain. We hear say him with him wife wey dem dey call Annie Idibia, dem don unfollow each other for social media. No be only that one o, my correct people. The gist wey we dey hear be say e be like say 2Baba don return back to that e baby mama wey dem dey call Pero, wey dey cause wahala for them every time. Where the whole gist start, my correct people? Before I go knack una the gist, make I first throway salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg o, make you no forget to subscribe at the end of this video, so that anytime when I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, e don shele again o. We hear say 2Baba go America, go greet e baby mama with their pikin, especially the one wey be senior one for inside. Then e come be like say e celebrate her birthday and still do some things for school. So e come use the opportunity, just go Yankee, go stay with them, spend some quality time with them. Una know say the matter be like say e no go sweet Annie Idibia, which is e wife wey e dey Naija, belle at all at all. And to make the matter worse, my people, na so e come carry tattoo, e come tattoo am for body. E write all the children wey e get, e come tattoo their name for e body. As social media in-laws see the video wey e take dey tattoo their name for e body, na dem come talk say, this one wey 2Baba dey do so, una sure say e no go cause wahala? Because only the greet wey e first go greet them for Yankee so, we sure say wahala go soon take place. Before you know it, my people, e don really change to wahala o. Na so Annie Idibia unfollow am sharp sharp. Una know why? People talk say they don't know whether na the tattoo na im make am she unfollow am, but it's obvious say she dey vex, something dey shele. Na when 2Baba sef come post another video, that video e come dey beg Baba God say abeg, make e protect all e children, make e no let any bad thing happen to them, make e no let bad hand touch them, my people. Na so people sef come dey hail am, talk say this kind prayer wey e dey pray for e children so, na one of the best prayer wey any good parents go do for their pikin. E be like say as e mention all the pikin name, the one dem dey call Annie Idibia for inside, the belle no go sweet o. Una know say as him with the mama wey e be the baby mama wey e dey inside, wey dem dey call Pero, dem no dey agree. Dem be like cat and rat. Definitely, she no want anything to do with the children wey she born too. As e come be say 2Baba come drop this video, e come call all of their name. E no talk say this one na my wife for inside. E no talk say this one na my baby mama for inside. All his children na his children. Whether na baby mama born am o, whether na legal wife born am o, e no matter, my people. As e come drop the ogbonge video, na this Pero sef, na e come click like o, na e come like the video. Hey! Hey! You don pour kerosene join wetin dey fire before o. As Annie Idibia just see am say na Pero, na e come like the video. Sharp sharp, she no waste time, na she come unfollow 2Baba. My people, this one no be the first time we dey hear say dem dey follow, dey unfollow each other o. But anytime wey e be say na im dem unfollow each other, that means say something dey shele for inside the marriage. And make una no forget say e never too tey wey e be say Annie Idibia dey tell us say people wey e dey jealous in marriage, una know say many many people dey talk am say, even though say other women don born for 2Baba for outside, na Annie Idibia na im be the legal wife. Na Annie Idibia na im 2Baba love. My correct correct people, e never too tey when she even answer some questions and some films wey dem do for Netflix, when she come dey tell us say, na inside fire na im she dey. The more you look, the less you see. Na when she come open her mouth, na every social media in-law wey be dey pray make dem get the kind marriage wey Annie Idibia get, dem come talk say, ha ha, God forbid o, dem no want this kind marriage because rest of mind e no dey. Each time wey e be say 2Baba wan go see the other children for America, wahala must burst. In short, people don dey wonder say how she take dey enjoy this marriage. If she divorce, wetin people go talk, my people? She talk say she no dey leave the marriage o. Instead, she prefer make she dey suffering and smiling for inside. According to some social media in-law wey e chook mouth for this matter, dem come talk say all these things wey Annie Idibia dey do so, say the thing no correct at all at all, because there is no way wey you go tell their papa make dem abandon their children just because say na you be wife wey e marry, abi because e love you. This na the thing wey you suppose know before you marry man wey e don get baby mama, other children for outside before. Láyé, there is nothing that can separate both of them. And there is nothing you can do about it when you go talk say make their mama and their papa no do things together. Make dem dey do am separate just because of your own happiness. Because if to say you value your own happiness, you no go go marry man wey don get baby mama for different different corner, born children for everywhere, all because say you dey feel say na you e first know, na you na im love, or because you dey feel say na you dey answer Mrs. Ehen now, answer Mrs. with suffering and smiling. So my correct correct people, make I throway some comment for una according to the Commenters Association of Nigeria. Una know say na this comment side na the thing for dey sweet, na e dey sweet like bottom pot, and all of us know say na bottom pot na e dey sweet pass. Somebody come talk say, at this point, Annie is the problem. You want him to be a deadbeat father so bad cause of you. Haba, it is not done. He can never be a deadbeat father to his children just because of you, because say na you he marry. This na the thing wey you, this na your own cross wey you go carry for life, because you see all these things, you still shook head enter because you feel say na you na im first know. Another one come still talk say this Annie sef, she saw those kids and she knew she cannot bear. Why marrying Two Face in the first place? She cannot separate those kids from their father. Another one come talk say only for her to understand what she's passing through. Another one come talk say Annie would rather kpai than leave that her husband for una o. They are good, I'm sure of that. Another one come talk say Annie need to come to terms with the fact that Pero would forever be in the picture. Another one come talk say when she don calm down, she go still follow am back. Na so dem dey do before. Another one come still talk say Annie need to rest. 2 Baba can't abandon his kids. She's too insecure. So that vow renewal na scam. She need deliverance then. Another one come talk say it's like she wants Two Face to denounce his children with Pero completely. Like you. Another one come talk say Annie don start again. Should 2 Baba throw his other children away because of you? Another one come talk say it must be hard being 2 Baba at this point, and he need to give it a rest already. He can never abandon his other kids. It's not possible he avoid Pero as well. That is the mother of his kids. He either keep enduring or she leave the marriage in peace. Your life shouldn't resolve this man. Abeg. Another one come talk say it is the way she dey rekindle the violence for every four four market day. Another one come talk say this marriage need deliverance at this point. I saw a post that Pero like his picture. I just hope it is not because of that. Na because of that o, my dear. Another one come still talk say Baba was in US 2 weeks ago to celebrate his daughter with Pero. They should keep their family off social media. Another one come talk say, when will this lady accept the man is polygamous and love both women? Madam, you have a co-wife. Stop all this your drama, abeg. Another one come talk say, pray for Davido future wife because Arika Sophia, it will be Pero, my correct people. If na Lady G talk this one now, some people sef go grab my neck. Una don see am? All these things wey dey happen for 2 Baba house now, eh? I just dey picture am for Davido life because I don already first tell una say when Davido own time go come, this social media sef no go contain am. Any woman wey e wan marry Davido, e go get Sophia Momodu to contend with. I dey see this Pero as Sophia Momodu. There is nothing wey you go fit take separate papa and pikin just because say na you be wife. No, if you know say you no go fit cope with man wey e get baby mama and the children before, you no wan see them together because of their pikin. That means you go look for man wey e no get baby mama and pikin for outside before. Even man wey e be say e no get baby mama and pikin for outside before sef, when person still dey marry sef, e still dey get the side chick and be side chicken for outside wey e still fit dey contend with sef. Not to talk of the one wey e don already first get for outside, get children. There is no way wey you fit take separate man and his children, and there is no way wey you go fit take do am make your husband be say na only the children na him go fit dey interact, dey do something with, without say their mama with am, dem no go involve. Laye, e no dey work. This na the same thing wey e dey happen for Davido kingdom. My correct, correct people. Right now, na people dey talk say at this rate, say na Annie Idibia na im fault, na im be everything, because e see all these things with her eye and she accept the man like that. So what was she thinking? She dey think say if the man come marry am tomorrow, say because say na she dey bear missus, automatically this man go wash am comot for those children body. No. And another thing again be say This Annie Idibia, me, I dey feel say never even see anything, because you na person wey be like say you dey jealous well well. So you go marry man wey be say na only you want, you go get full right. No be the one you dey follow people dey drag. Even the one wey e be say the other one wey e don comot now, people dey think say e don move on. Una know say e get other baby mama wey dem say e don marry pastor. Nobody know wetin she dey eye dey see for inside that marriage now, because of this pikin wey don first born for 2Baba, because e no go still easy for she and her husband. Maybe no be person wey be say dey like to come drop everything for social media. Una see one time when e be say she celebrate her birthday, her pikin come talk say na this im mama na im be everything is always there. So e pass some message say mama dey see some things for inside that marriage. Maybe she no wan talk come out because of her status, abi because she dey do pastor or one thing or the other. So my correct correct people, all these women wey e be say dem go see man wey be say don get baby mama before, e don get different different children for different different places, just because na celebrity, dem wan see shook head enter. Dem go talk say na dem first know am. Dem go talk say na dem in love pass. At the end of the day, when you don see the thing, that is, dem say how you make your bed, so you lie on it. Later later now, dem go come social media, come want make we dey pity for them. I no just understand this Annie Idibia o. Anyway sha, those of una wey e be say una dey plan to shook head enter man wey e be say e don first get different different baby mama, different children for outside, you dey feel say na you first know, na you first love. Make you go tell Annie Idibia make e first give you some clue how you go take waka for inside the marriage. This na one of the thing wey you get to accept, whether you like it or not. Social media in-laws fit come, come dey shout, come dey drag. Na their mouth dem take talk. E no go fit change the man to stay far from his children or to stay far from their mama, whether he marry am or he no marry am. And the worst part be say, make e no be like say Lady G sef, e no even dey take this thing dey easy. The worst part be say, the time when the real pain go come na when these children don really grow well well. Because the more dem dey grow, the more dem dey need their papa and their mama together. This one no be say you go go do your own, go do my own. No, when the children don reach the time when dem wan marry, egbe go knack. You go see am say their papa and their mama, dem go so complete. Aso oke, dem go wear am. Wetin you go do that time? Yes, this na the thing that are bound to happen. You cannot change it. So for you to avoid all those things, if you know say you no go fit bear am, you be that jealous type wey you no dey want make another person near your husband, you no dey want make person share your husband with you, go look for man wey be say no get baby mama and pikin for outside before. Dem talk say na meat wey person go fit swallow, na im dey bite. So since you know say you go fit carry this kind drama of baby daddy wey don get children, man wey don born, almost e don born finish before, at the end of the day, na you dey claim say na you first know am, na your children sef, na dem come small pass, eh? And to crown it all sef, na those one, na dem born boy for am. You know say as African men dey carry boy pikin for head. Even though say na Annie still born the boy sef, e children sef, na dem say na e be the fifth, abi na the seventh. So there is no way wey you go fit take separate these children from their papa. There is no way wey you go fit take separate Pero from 2Baba. No way. I believe say this na one of the reasons wey e make the Pero sef no marry, because e no want another man wey go come inside now. Anytime wey e wan see their papa or dem wan do things together because of their pikin, the man go come be like say e dey put wahala or come dey put obstacle. Yes, maybe na she just cool man just rest. Woman wey don born three children for one man, wetin you dey look for again? Wetin you wan born? So my correct correct people, you see am? So or you continue like that, or you just avoid am, no just marry man like that wey e be say later later now you go come social media every time, every time you come be like say you dey pass through something, you dey pass through something, comot for inside the marriage, you no go gree comot o. As far as say the man na celebrity, dem no go gree comot o, but dem go want. Na social media in-law no go fit do this one o. Na you go use your tongue count your teeth. So my correct correct people, I wan make una chook mouth for this matter, say how una see am, how una think am, say whether Pero sef no even get right to even like that picture. So to make peace reign, whether una advise 2Baba make e stay totally away from those children and their mama. Anything wey e go bring in with their mama together and the children, make e stay away. Just for Annie Idibia to be happy so that a marriage go grow. Abi una think say nothing go fit separate them? The more wey dem dey grow, na so the matter sef go dey worse. So I wan make una drop una opinion, how una see am, how una think am. If update still dey, I still come drop am for una. I go leave una for here today. I go see una very soon for my next video. Abeg, if you never subscribe and na your first time wey you dey come across my channel and you like my video, no forget to subscribe. Just click the notification bell for more updates so that anytime wey I throw away ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers and my viewers, God go continue dey bless una for me o. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.